Wel di hwn. Right, diolch camera. Y rush hour oedd hwnna'n Gul y Cwm. Helo a chroeso i Gul y Cwm. Eleri dwi. Aled dwi, a dewch am dro dan ni rownd yn Milltir Sgwâr. Dwi wedi ngeni am agu yma yn Gul y Cwm. Dwi wedi hala gweddill yn oes yma hefyd lanid nawr. Mae'n arbennig iawn iddo fi, mae'r gymuned yn un bwysig iawn. Mae'n gymuned gymysg o Gymru a Saeson wedi mewn lifo yma, ond mae'n gymuned glos iawn a mae lot yn digwydd yma. Mae hefyd yr côr, yr sioe, a'r cyngor cymuned, a'r gymdeithas gymunedol yn bwysig iawn. Wel, da ni'n dod i fewn i'r hen ran y pentre, sef yr, fel dwi'n dweud yn aml iawn, y city centre. Ac yn ddiddorol iawn, da ni'n dechrau gweld olion a hanes y porthmyn yma yn Gul y Cwm. A na beth sy'n nodweddu'r pentre, dy fe, mae hôl y porthmyn i weld yma o hyd y dydd hyn. Da ni'n dod lan i ganol pentre fel Erin dweud. Mae'r tafarn fan hyn ar y dde, tafarn llwyddiannus, ffyniannus iawn nawr. Y stabal fan hyn fydde wedi bod yn le i'r porthmyn i aros. Dim mae o'r neuadd fawr, yr dafarn leol, lle da iawn am geiniod y sul ac am bryd o fwy gyda'r nos, a lle da iawn i gymdeithasu, cyfarfod â ffrindiau ac yn bwysig iawn i'r pentre yn dydy, canolbwynt y pentre. Canolbwynt y pentre fan hyn, fe'n reit yn galw pentre. Fel oedd Erin dweud, un o 4 neu 5 tafarn oedd yma yn yr oes o'r blaen. Wrth gwrs oedd yr porthmyn yn bobl sychedig tu hwnt. Does dim siop yma dyddiau yma, ond da ni'n gallu gweld yr hen arwydd the old post office fan hyn ac yr cymeriad yr hen siopa, ond y 4 tafarn yn arfer bod yma hefyd. Wel, rai blynyddoedd yn ôl, fi yna fwrlwm mawr yn y pentre yma, do. Daru criw ffilmio gyfres drama S4C, Pentalar, fydden nhw'n ffilmio llawer iawn ac yn defnyddio'r hen adeiladau yma, diddorol yng nghanol y pentre a lleoliadau diddorol hefyd. O dyma ni tu fas i eglwys San Mihangel. Mae hon yn dyddio nôl i'r oes yr Normaniaid, ond mae'r tŵr yma sy'n o'n blaen ni yn dyddio 500 o flynyddoedd, felly mae'n hynafol iawn. Ar yr ochr chwith i ni fan hyn, mae Capel y Groes, a dwi'n siŵr na'r unig gapel pinc yng Nghymru. Tybed oes yna gapel pinc arall. Wel, mae'r ardal yma'n golygu llawer i ni oherwydd natur yr ardal a'r harddwch y dyffryn a bod y mynydd, da ni'n byw yng Nghesail mynydd Myllan. Ie, cewch chi ddim gweld y myreth dyn o'r canol top mynydd Myllan, a does dim lle i'r gwell i'r uned gael llonydd. Mae'r bobl yn arbennig, mae'r natur yr ardal, yr mynyddoedd, llefydd da i gerdded, mae ganddo ni rhaeadr uchaf yn Sir Gyfyrddin. Cwm Rhaead fyny'r ffordd fan hyn, felly digon o le i bobl seiclog, i gerdded ac i fwynhau. Lle well i fyw.